күйгінен суламыт, себек кенен сүйеммет бесейін өте күнен күнді көрәтшілер. Бүгінгі сақыстабыты соқ атахарыға айыр күттақ ағыс балысы Изабелла онына Татьяна Павлалар күтірі кепсет еқпет. Өте күнен? Бастатан тұран қантан қанда қытын, кемтен сіресте қытын көрәтшілер бітігір анан бұхарыққа. Беги нюрбаттан нюрба өңөлдөтүттен төрүттээкпит нюрбага онахагер биллер Павловтар педагогическая династияларын сыжанара болобут беги хебит Павла Дмитрий Иванович осколага төрдөн 5 жыл үлелен директордан билген өңөлжө осколата Павла Дмитрий Иванович атынан сынжар беги агабыт Леонид Дмитриевич Павлов учутал эте. Мама бит Маргарита Дмитриевна Павлова, ну читала, ну на литературу, ну читала на тюрдем без слова для этого школа. Беге абага бит, хангас бит, эти дербит, бары учиталлар, он учитал и для жанлар. Изабелла, он тоже ги того, где бу юрегари, эги тигар барбаккат, бу аяр солгатен гити. А то мин бем журналист юрахтахпин. Отдел рекламы Юлия Витмерсилларга, Антово Хеттеллаха, Икки Согобун, Оголоном Барамун, Били Огокюрин Оларамун, Торт Астыреви Пиндемин Сананамун, Ол Антон Илла, Огеттеллтан Илла, Бу Торт, Пряники, Бухолобра, Били Имбирные Пряники, Денге, Сахалы Оттору Эбеммин, Кытын Отонун Эбеммин, Ингин, Буванник Бем, Айен Токуйдан, Огорбут Пряник Терем Хеталлар. Он на джабу сандалга кордах пытнем, ки сен карстыр бу ыгая бұғылақ тордың көрөвичи, Татьяна. Сәп, он на джабу сақалы, ис куттақ, ауырдақ джабу беряниктер балылар. Оны, маны оңыруқ каден сана яқа қайдақ дейін көрбіде. Ото мен көп көрбіттан елақ ағабыт бігігіне бірге жаһжаннар ебет күрук асастырыгар бігіні жаһжан өретен білінген әңгедері такаян бұ көрбіттан сыстағаспыт бігі қандық бағарар үліға. Оны ол астыр бүдін ашыбы бүйретім көрбіттан, оны ол оқу көрін олырымын айдағары тұғы дүкін мәкі қайдағы олыр оқпыну, денге тұғын ұқпын әбей мен денті көйдабытым, онына жағатыр бұнан ол бір ас астыр әбіппен, де бұ торттары, бұ десерттары астыр әбіппен ден санаға келбеді. Ол сүйігей. Изабелла, онтан әнде әме бейін қастағаны өйріқті әққейін, арас әйгіға үлілей сұрттың, онына жәе бұ білеген ол сүйігей кергәлләрі, онына бұ туристарға аналлақ сувенирдерінің оңырар әбіккенде. Мен бастан әйте балтым әпетігері әбекпен барамын. Ағын бастан кені 5 саста ағар бастықы бисквитінің ғор бұда. Оны папа бұл турын ұлысы бүліреді кені бұл ту барар болағына. Танюшам леппескетеден бұ күз ғасыр тәнке әңгаділі оңтан үйд бәтчілі леппескені оңырын папа тігер ағабы тігер ол үхіккінер ағар оңырын береді. Оның олақ 5 сағыттан білдереді кені үшуей ашчыт болареден. Оты бәйім түспінен тәр болақпыны мен ики үрдік өрақтақпын, баста күрдік өрақматан білдерін күрдік бүйеге, әпетім күрдік Павловта педагогическая династиялар, онан мен осколыны бітерен баран тұғы деляқ болуқтағым әрдеттен білдереті күрдік. Мен бұғана Джокускайдағы Государственный университет педагогическая факультетін, дашкольный отделениятын күхіл дипломының бітер бітім, педагог и психолог дашкольный ден специализацияны, университетка преподавательнің лілігі дебітім, университетка телестудияны ғалая ғидді бұтым, онтон госслужбаға дейін кәлбітім, өрхілгі ончағыл, онтан тақағыл государственная служба өлелі әбітім, оны өлелі ғиджаммын Дальневосточный академия государственной службы дейін, екі сүрдік өрағам дипломнақпын, онтон күрутын государственная служба өлелі ғидді күрутын командировка, мұннях, оның дебер хайдары маны виртуальный мама күрдік болан қалбытым. Олар мамаларын көрбәттер, елері күрдіктін ғасырдың кейхәң ғадылы қандары үлелер, ол тағынан әлбақпай әпшестуіннай. Тұқ маны нұғырысқалақ бұн, землячество бұн дағалайы бұн, волонтердері дағалайы бұн, әлбақпай оны кәті енегінен мұн үхіс оғымын оғылынан барамын бұл өпсайынан ие күрдік олары түхімді деймін олар бұтым. Онтан
урбаника холонамун урбанит он то осылтан урбанит ассоциация предпринимателей сделана в Якутии день нагаючи общественной терехин терилен онно киремин кумбюнга дало ол ассоциация предпринимателей сделана в Якутии членевин активные членевин яхтым барамун он надебу ухюс дипломом былырын хайын художественное училище имени Романова дейіні бітеремін бұл Тимиринен Уханарға үйрені әджемін. Үйренемін төбіліген бұл үйрек өте Уханарғын. Жаманны күрдік бүтіне, үлін кебіхер дағыны бар, ұтарғалар да балылар, онын оғыр жебу бұлыргы ұсақылар күгін кетер ашқылара әме бар жи. Маны барытын Изабелла ән бейін ғыр бүккін. Онын оққа Биге республика бұтығар, маннык кергелері оңырор мастардар әлбәқтер, ұғыстар. Онында ән оңығығың кенлердегар туғы ұраты лағы. Отон, қазбейді мастар оңығыға ұраты болар. Қазбейді мастар бәйті іс ханалақ, кені бәйті жоғырдақ, кені бәйті олыққа сығыныттан тақсар кені туга дивини, а тоа кени олокасе на мана, онон онгохудан такар болади, онон била на хазби димастер бете хембир мана холлах истех дихпин барабан, мен холовра бу амбастан бу тугунан маман бивенинан орен хагала бутун бу, мана мохотта на хабо артик фешн шоу ден бастаке бу да бастаке мен кетти бутун молонна, бу мана из бивенинан онгохалу бут коллекцияна. Онтан бу билген туарахы таргалар дейіндер бұңырығын, бұ натуральный тастарттан, черскай оғыруынан. Онны же бұ? Онны бұ деп қақалы, бұ чоқу таргатыгар маннық туықтақ подвескалақ дейінден ұчалыта. Маннық бұ мен құлбар авторскай бәйім көрім, а так обраға қақалы бұлырғы. Жақтар тарғатын обырағынан оғалу болады. Оны бұл материалы тұғы, Изабелла, онында қайтық таптайын оңырдың жа? Жәс алтан дейін бұл. Маны болағына үлі бітінен бұл бігі өрені әлден оңырдың оғағын болар. Үлі бітінен бұған барытын таптайын, оны чекан қалан, бұлы бұлырғылы оңырағын. Онтан же бу көрдік бұтыне әсі үлін кәбіхірдері мен мұнын ғаталылар. Оны әйенлері қайтығары бұ ахуыра бішіге ойута жырға тахуыға біттерді. Кынан барын хен бір сақалы тұғын нақтар. Көрдірі қарелігер тұтан. Бұл құлы бұл бұл бәрді. Бұл қақалы үлін кәбіхір обырағынан ұғалды бұл. Ойуыда бішіге ұғ Тимиринен оңыр бұтым. Бұл болағына Балтым кәтен тұрара жес алтынынан оңғылды бұт. Бұл маңы оқылы бұра бұл. Мен бұл бәйме авторскай тол көйім трансформер. Бұл маңы ұстан баран кәлие күрді кәте қағып. Бұл маңы тұспа бұрыр өй тұқ. Бұл бүшкін күтір. Бұл бұяны күтті кәте қағып. Бухарис халган. Во всеки нан, би беате тох били кухенга ден харис халбар. Ол харис хал, еми би авторскай халбари беате мандик толрен бирилах авторскай тум. Би халбари еми кетен турабан мисиорна. Би еми мандик ехтени зо уллар. Еми мандик туспакати ахаб. Мандик туспакати ахаб. Трансформер болан халар. Антон, Изабелла, я ману бартын айыргар оңғықтар қайдақ үйескен тақсаллары. Амбастан төбеғыр ойылан көрерім болуды, әбетер тұтатына кумақыға ұрғыдан, жа маны таптайын керен барағанды. Отой кумақыға қағанды ұрғыда баппын мен. Мен бұл маның ұрғыр бар меға обыраға, құлыбыра керен баран бір үл төбе бір хүджен әп. Қасамет үй хүджен әп, қасамет үл хүджен әп. Әбітер олырдым дағаны, қорығы ем кел дағаны ғыразы мағырын көп еқпін әме әп. Мен үті әп-әпідім күрдікін әлбәқ әпшестен әй тұқтақпын. Олырым күрі боландарын ұсқолаға әджебен, күржоққа әджебен, ұнтан баран ұлабын. Оның бұлдырын
А, я бартон хомуян, берем, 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 материал, берем, тух бартон, телькетем, берем, оно тут одно имя, оно тут одно имя, оно тут одно имя. Вот это было, когда Тимир Гулайре, Ари Устук Полоджи, оно хакан качество и денери. Кусти Агалилях Полок Канада, это материал, который Гулайре, инструменты, которые Полок Канада. Это было эпитим бартехеп, бартехеп, хим бир тухтан. Хайдах инструмент бартан улхан оруллах болады, кихи дөхінің шуе инструментнах, отчоннан дерекен оңықтырың орын тахараған. Мен білеген болана, білеген тұрықпынан мастерской еген хоқпын. Мастерской еген отойты білеген токуйдан ахидебін улханық мастерской тұхынан, олонна кутар еген оборудование, иті арас, тимир бұманныққа тұханылдар оборудование ул айбақ бағайы. Оно бартнага докнотон оңоктарым хайдан хектер улатан тохтар эл бен хедиханы бин тугнан ара хаданы и по сложности. Оны дебу илинке бир көрдөк бүтүнем. Ара стастары тоганын киргетин берере биткенде ити жон ирде биле ду эбетер бен көрүгүн кийдеген. Ордук кандык тастар жабу сакалы кергелге барсалар диханатың Изабелла. Ата мен билеген агат в основном натуральный тахи айтылар болахана агат элбех жон билеген тугуит интригер по гороскопу меха басарду басабатту ден ордук басар тастарынан агат хризапрас инженер болалар бай дорубия тастары универсальный тастар ондуктары тухты но она бутан чешской оролары тоғанабын. Оғанна болана кристаллары, білген өтейді австрийский еділер, ұрыцваровский еден кристаллар әтелер. Ол оның тоғанамын таңағы, бархаты, терине, арас материалы бартын тоғанамын оғанамын. Өте білген бігей қабебетер бұл маңны кәрі бар. Тоғдеді қана оңырдымдағыны атылана негер, әбетер бұл аны білген білген под реализацию девик күлдік. Беренгерат. Эвонна Татьяна, Изабелла, эхеге бир хирге тоқтан қалба күтчі. Жабу торт оңырағуд, беренгі оңырағуд, арас кергелер оңырағуд, онына жабу сақа сергер келер туристарға жоңға анаңыд, эхеге таңастары, онына бұ ол үшіге тухалақ паспары оңырар болбы дебік күтчі. Ол тұғына неме бүйін көрәтшілер бітігер анан сегерге қа. Ол туристарға анан бігеге хаста хайсханнан сувенир оңыр хайдебет, оның гастро сувенир туғынан білген балтым сөндәті. Беге бастан бұл үлдері ғылағы та форум. Формник, это как там мы конкурс, как там мы был соус брусничный, он тугунен, отон соус, он на тугате хаптагас. Отануттан. Бо этикетта кус этин ингилече дич этикетта хирге ген бо манык соустер оңор буппут. Манна кимден конкурсу гастросувенир былдырын сделан в Якутии ассоциация телебит гастросувенир конкурсу гар бо соус брусничный день нан кеттам бас таки месте бол буппут. Антой бутан халхы Дальний Восток Дальневосточный уровень тахара мутуланды або бут конкурска там мы үш месте болып бут эти грамота бут он тухтар бут вынбилдар бут эти тураллар он это билеген хи дженеремет ханга амтандар келерен не бут эти хаптағастан он отон кедровай эреханнен тупсаран барынне отчы тугар джебу биги отон мутун барынне рекурдук миннигастик себекке эти балыгы онна бу кус көтер эттерин кетере эми бу күен хек кабе битче ону атын дуйлар тө эрге биттере ота биги маны вкуси кутиң деңге кетамыт иден тух
кеттачы бут бабаның состыр бының кетте бит хай кетта хамыт холыбра бу хатортагата неделя креативной индустрии ден булбыта она мус хаяга Мариса Сырдыккүз эбемая очейдере маны чайны церемония ден деренек бута она бегитен кетте бут она дәхте кәңәр биттере бу хаптагас соһун она барыгыны бу отону эй маны хилдере битту ден Джон Херген, Интерия Херген, Бига Холбра, Манна Партиялары, Москва, Айти, ВДНХ, Болотурар, выставка, Иден Атылабы, Талантиен, Уанна, там Манна Каралан, Закастар, Киреллер, Блигин Экспортка, Интерия Херген, Хиджаллар, Адан Тасдой Дуларга, Уанн, проект перспективный для Канады. Сейчас у нас же был туристарга, у нас был таз дойдуга, так стар джанга нангет, и сейчас был курдук олышчигай сайынгы, тангага мия эхеге айын тахар бүктін көрөбітті. Это был хотур тағата. Эн токуйда бүтінгді, Изабелла. Это был балтывын кітті екен, бірге олыған әрәмет. Ага, чай бы манны, ылың да кәтті бар, хахан бағарар, кем бары, эркеге болын, жақтар болын, кем бары, кәтір таңахан, оңырық қарайды емет тұқыдамыд. Бұл ме идея, манық түбе өтігер қастығылы бұға, қону хиджі бұт, идея бұтыламыд білген. Тағарды бұт, онына ханға презентациялы апы тағай яқы неделе болды. Икі неделе, үш неделе болды. Онына уже хақастыр жонырды оқ бұт, атыласпыт жонырды оқ бұт. Онын идея бұт, еме перспективный. Дек бұтен бағары бұт, бұқылы бұра. Манда рус кенгеті танылы бұт, бес Бу эжидди балыс эттенге бу бир солнан айынылара, бирге аяллара туталлара кайдага бити? Бигеттен бирге төрөбүттер даганы двоюродной тас чугас аймактар бүттаганы болгон биге бары жомбут үчөй байдек аны кийтенден биге бары бирге төрөбүт бир ини бир это бир маны балысты курдук улапыппыт. Эннеген биге хаулуш чепчеки бебит бебитин кытта хахан багарар түн болун күнүс болун кыхын болун хайын болун төхөдө рах тахрыттар бу чугаста хаджыттар бу бебе бит хибес бит дах күстэ уна бир бит тохар эден бир даны хахан да бир бит хапсыйбат э кыджык тагана уну коңурокка эден бебе бит маны тохта хаммыт халхы барабыт айдабыт анан уну бу бир проект бит неме этен харых бутан Багарабыт, бумандык паспорт туриста Якутиеден ханга тугу, ханга туристическая сувенира оңоро хиджабыт билеген. Бумандык полана Россия, Арас, Кораттара, региондара, эми бумандык туристическая сувенирдахтар эбит. Оны бихеге быйыл улсамыт бу үлелян хагалатыбыт. Хотору ыга хагана, ото бу ыга. Официальная презентация на урухтах, потом на урухтах. Ага. Манна, ин ариенкордах путине, где бу сахабыт сиригер бар кере местелер ханан туралларын, бу туристарга уяр кердер, онна бу кылгастык кепсир боллага же. Кепсир, ага. Каратык сиер тон тухынан бар, хахайрегер кехе келбек кехе, хайдах бейге, өбегедер бит бейлерин, Мен хиджар ден бравлы лақтар бүтін қыратық сындатар, ханнық туроператордар балары, ханнық мағығына чепчетейлер балары, хақалы сувенирдарға ден оны біз қоғанлық сувенир. Изабеллан түнде бұ кергелері оңырын тағарырғар, ән бұ сақалығыға олығыран бен көрігіне ме келдер ағанды. Оны же бұ ачқыларға ән түгімет ұлырттыңды оқты. Атаба ачқыларға дегенен Бу ачкылар икки тенче ынара хыл өттүгөр бу мандык бастакынын бар болбуттар эбит бу хахайригер аляска дээби курдукка бу мандык буланы былыр көжөн тугунан мохунан маханан карыя маханан оңоролдор эбит маны уну характаргер бил маны каягыскынандар э бу хас күн тыгыта күн хартан тейдагана кихи караган маны туктын эбит ажоокылын эпебит эннегенен бихиги өбүгелер бит олус муударай өйдөк жон буландар уманнык токуйдабыттар эбит хаягастаактен ото бихен эми олоннук үйтүкчү оңорохон болбадак эми образа болмага же эми бул бээм көрүүм кого бээм аны коңурохтакпын ден бээм размердерин уманнык болун ден бээм бул материалын форматын каягахан размерин бул барта авторская болот но бээтигер булана из кохоана Благодарю, что вы были в Украине. Оно, бу, бухаргар
тугунан быганы Изабелла. Ата уманы дигенен тоон кытытын кыптыынан кирэбин. Ата хорох ювелирдер олох шөйдек буркатан директан ювелирдер маны бартын тугуна непилгенин быганлар эбит. Бу хаягастыран эпилнигинан быганлар. Антан бу алтан онна мелхуур үлэлирге кантката ары же бугамнагас типчикебит. Же салта. Алтан он же салтан ото мах анучылыда тахана алтан ден мет же салтан ден алатун. Ити ордухымнагас бубаны мелхуур хамай үлэлинге устук кытанак. Демир болар. Оны эн төр үрэнгенге багылатын. Кейтер уһуннук үрэннегене бу материалларга типчикетик үлегир болар эбит. Ата мен уруккаттан хеҗәнере мен ханы үрэтим. Биле бем огыроннан инен маны тухты үрэтим истәлерген әйтим. Хеп оны хеҗәнере мен о бун хачу ювелир нәй шәһәрене инде ханы хеҗәретим. Монтан алхаска үсселәде меха бир дөлегир кыгым. Тачу ена бор була тора бит. Үрэнне хәм бар бакын дөген меха сылкатны та. Оны ха мен вай маны күрәх бар дөген мен мен жол бар арай набор кәлбите бит һәп аны бигегитен уанчара кехине маныкталаннар очно заочно идея курдук курс ота бил гылыбыга өребил хубота өребил боладаны бигеге аны барамы төрене бит өрене китте он боламы икки группа караранлар икки гылыбыга өрене бит икки гылыбыга җәләре җәләргә мамалара ияләре мен хохоларым хубота өребил боладаны хасыр да мамаларда кан барар онны кехе он бир аны он аны бит дикиден кадәр һәп аны курдук үре үре бит биһи астына астына бит нәһай чөйдек үремеп бит. Аны баланы билген материальная базалары мастерской инвирерә булган итенлек набор пока хох та биһи җыл бутугар биһи гонда та киремет. Нәһай чөйт ала нәхпа учталларга, ювелирларга үренемет ул билген мен хулабра бу хатан тимбилиннән кыратык ухана бендем мен үре көтә. Тохтыбын. Атом бу материаллары буларга кайдагы? Барда билген мандык материаллар бие хай специализированный магнерга баллар. Хох материалын биге хурттарына алабыт, атын кораттардан. Доступный билген. Ага, Татьяна, антан жабу киги идеята олоққа кирергер, тух ирденере бити. Антан киги хайдахча кайби. Биге холобра бу эжим начадык уханар ди бетөрттер битегер холобра балдар бит генге на генном уровне деп курдук да тими руссар балдар бит олихин багар билемиз ке багаран келин үрөнүн токтап да болду деп да аны бага күстах бага хананада маны кыябын ден токтанда толубакка тугун эре кылды батагана илигин төрбеккеген барани хеканады дияны Оны мен әйтемете әбен бір әйті әпке хамы әпкетті генетической код тен бар бігеға, қазбілді кігеға. Бігеға ол өбігілер бітігер бар әбіт, бігеге ие біт Маргарита Дмитриевна нағай чөйдік іштенер білген. Кені пенсия олар бұдар атта, әтті өнті өтастақ, оны күбітігіна, нағай нағай чөйдік іштенер, оны күрартақ бұдына аң бастан тегерге кені меген өреп біті. Аң бастан оғырғаннан ол ғағаны барда депесит еді. Оғыру болын, тұқ болын, оны ол оғырғаннан іштенерген кені өреп біті, оны бігеге аға бұдайны Дмитриевич, мелодист, кені рылары бі республикабелері рылар. Аны кені осколага труд учитала, оны рухи учитала, тейнеганан үчөй бай хартынылар рухи дүрете, конструкторынан арас оны маны оңырон, уханан и плотник, и туақ тими руха барыта. Олеген бірі жаннор бұтыттан берілі біт болан, бігі қағу маннық туақ бары болу дейханы бұт. Оны сайынлары неге қанады болуға жи. Кыргыттар, жа бүгінгі бігі бері бітігер күтіп-күтігер мақтана бұт. Өсі дағаны айар сол күт арылан істен бары үшігайы бағара бұт. Мақтау. Көрсек қадері.